del canal. Ahí la llevamos con este diorama nuevo. Es un caminito tipo rural, no sé, y apenas lo estamos terminando. Ahí la llevamos, amigos, nuestro camino rural o de campo. Estamos probando nuestra FJ Crucier aquí como siempre. Y ya casi terminamos esta maqueta, amigos. Amigos, pues casi lista esta maqueta diorama. Casi queda lista. Aquí tenemos unos arbolitos, unas rocas y un camino pequeño tipo rural donde vamos a tomarle fotos a otros vehículos. Acá un arbolito. ¿Y qué opinan del realismo, amigos? Pues más o menos se ve real, ¿no? Como ven. Se ve más o menos real. Usamos madera para simular las rocas. Madera que encontramos en un parque y las fuimos colocando con yeso. Coméntenme si a alguno de ustedes les interesaría que más adelante haga un tutorial. Y con gusto, amigos. Continuamos. Amigos del canal, pues aquí tenemos a esta super camioneta GMC Sierra del 73. Con los tampos de Coca-Cola, pues vamos a liberarla a ver qué tal viene. ¡Acompáñenme! Amigos, en su capelo, vean qué bonita, trae una tabla de surf arriba. El frente se ve padre, vamos a sacarla del capelo. Pues aquí está, muy bonita, el frente, los costados. Tiene aquí dos cintas de plástico para sostener la tabla de surf. Y en la parte trasera, está muy bonita. Vamos a liberarla de la base, amigos, acompáñenme. Amigos, pues ya le quitamos el plástico. Y pues aquí tenemos esta tablita de surf. Muy padre. Y dice Coca-Cola. Así es que la verdad está padre. Muy padre, amigos, esta tablita de surf. Y aquí está nuestra camionetita GMC Sierra del 73. Ah, caray, también se le quita la parte de atrás. Está padre. Sin querer me di cuenta. Miren qué padre se ve. Totalmente deportiva. Sin el toldo. Les digo que yo creo que va a la playita, ¿no? Esta camionetita. Ahí se ve la marca GMC. Muy padre, me gustó. Los interiores en negro. Con estos tampos de Coca-Cola. El frente se ve bien. Los faritos, la parrilla. Muy padre, hasta sus cuartitos, como ven. Llantitas de goma. Más ancha la de atrás que la de adelante. Para darle el toque deportivo. Atrás se ven las calaveras, la defensa. Aquí ya sin el toldo se ve padre. Muy deportiva esta camionetita. La verdad me gustó, amigos. Y su tablita de surf. Desmontable el toldo. Padrísimo, padrísimo. Nomás faltó que abriera las puertas, pero pues ya miren, abrió el cofre. No se ve muy bien por la luz. Pero ahí se ve su motorcito. Ahí se ve poco a poco, ¿no? No es que no hay mucha luz aquí, pero sí se ve algo del motor. Así es que no se le abren las puertitas, pero ¿qué más, no? Queremos cofre, toldo y aparte su tablita de surf. Está con todo, amigos. Pues vamos a estrenarla con otro diorama. Estos son dioramas pasados, ya los hemos revisado en el canal. Y acabamos de realizar otro muy similar a estos, pero vamos a ver qué tal se ve de noche. Acompáñenme.
Vean, espectacular noche, mi amigos, espectacular noche. Y aquí pues vamos a poner nuestra camionetita. Se ve poco el cielo, la verdad, porque estas rocas están altas, es como una montaña. Y el camino de terracería pues está muy corto. Pero de todas formas se ve espectacular la noche. Vean qué bonito se ve, amigos, y desmontable la camionetita, Se me figuró como el Batimóvil de repente. Vean qué bonita camioneta. Y en este dioramazo tan bonito, vean aquí estas rocas con algunas plantas, árboles, piedras. Este diorama rocoso, muy bonito este arbolito también. Padrísimo, amigos. Vamos a ponerle el toldo a la camionetita. Pues ahí está la GMC Sierra cruzando este camino por la noche. Muy bonita se ve, amigos. Muy bonita camioneta y muy bonito diorama. Me encanta cómo se ve de noche. Padrísimo, amigos, padrísimo. Muy padre, pues muy contentos con esta camionetita. Se ve real aquí el asunto. Muy padre aquí la GMC. Pues vamos a tomarle algunas fotos ahorita de noche y de día mañana. A ver qué tal se ve, amigos. Por lo pronto de noche se ve espectacular. Así es que quédense en el canal y vamos a revisar estas fotos. Acompáñenme.